Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum wa alaikunna warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Al-mukarramun, dane-dane para pengelingsir, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, para pemuka agama, para asatidz, wabil khusus dane al-mukarram, akhinal kiram, Bapak Kepala Desa Durian beserta seluruh staf dan karyawan karyawati Desa Durian, wabil khusus al-mukarram Bapak Ketua Panitia beserta seluruh anggota panitia pengajian Ramadan Desa Durian, wabil khusus al-mukarramun, dane-dane para bapak kepala wilayah atau bapak kepala dusun se-Desa Durian. Singkatnya, niniq mamiq sanak bije, jamaah bini ataupun jamaah laki saq tiang hormati. Pertama-tama, ngiring sareng-sareng bersyukur tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bersyukur lain ten tiang sami saq masih teicanin pire-pire due nikmat, saq terutama nikmat sehat, kesempatan, nikmat umur dan iman. Sehingga naik bilang bian-bian mangkin niki, tiang sami pulih hadir, pulih rauh laiq taoq saq mulia dalam rangka muzakarah ilmu, dalam rangka tuntut ilmu, saq lumba laloq kebeleq fadilah, lumba laloq kebeleq kelebihan, lumba laloq isiq keduwe pahala. Lebih-lebih saq mun tengiring karyayang niki adalah sekeq pegawean wajib. Mumalik tengiring jalani laiq bulan suci Ramadan. Napi dasar tiang matur maraq nika? Nika berdasarkan salaq sekeq manik Nabi tersebut di dalam kitab Irsyadul Ibad. Napi basen Nabi, "Man taqarraba fihi bi khaslatin minal khairi," sai-sai mele perapet diqen leq bulan Ramadan, isiq pegawean sunat, isiq sekeq pegawean soleh. Badan-badan saq mauq angen angkat duit leq serin langan, angkat sembelahan laiq tengaq langan saq kire-kire yaq bau tajoh batur lain. Sekedar tekemus laiq batur lain saq laiq bulan Ramadan nike. Sekedar tekaryayang sekeq pegawean sunat leq dalem bulan Ramadan nike. Kana kaman adda fariidatan fima siwah. Eaq tepaicayan isiq Allah Ta'ala pahala maraq kembeleq pahala sekeq dengan saq karyayang pegawean fardu fima siwah, lain luah bulan Ramadan. Sunat tebales teganjar isiq pahala fardu. Ie laguq berembe lamun tegaweq pegawean fardu leq bulan Ramadan? Kelanjutan basen Nabi, "Wa man adda fihi fariidatan." Sai-sai gaweq sekeq pegawean fardu leq bulan Ramadan, maraq sekali pekaryan tiang pelungguh sami mangkin niki. Saq nyengke laloq melinggih besila nyelepeq, jalani salaq sekeq ruan kewajiban, tianu kewajiban tuntut ilmu. Napi basen Nabi, "Kana kaman adda sab'ina fariidatan fima siwah." Tiang pelungguh sami yaq teganjar, yaq tetupaq, yaq tepaicayan pahala maraq pahala dengan hadir ngaji leq taoq niki 70 kali leq luah bulan Ramadan. Jari sekeq fardu leq dalem bulan Ramadan nike tebales teganjar tupaq siq side Allah Ta'ala isiq pahala 70 kali ibadah pegawean fardu lain luah bulan Ramadan. Nikalah ruan kelebihan pengiringan tiang pelungguh sami lain bian-bian mangkin niki. Mawanan nika ngiring bersyukur dengan sareng-sareng ucap kalimat alhamdulillah wa syukrulillah. Saq kedue, ngiring juaq sareng-sareng paos selawat tipaq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ie langan tiang sami buktian diq, nyataan diq bahwe tiang sami niki tetu jatin umat saq sanget siq tunah kangen Nabi, cinta kasih ojok Nabi. Melalui bacaan selawat nika ie langan tiang sami buktian diq bahwe tiang sami niki adalah tetu jatin umat saq lobe siq tetunah kangen Nabi. Nah, laguq lamun yaq tebandingan penunah pengangen Nabi tipaq tiang pelungguh sami, bekeq penunah pengangen tiang sami saq tipaq Rasulullah, mule ndeq doang iaq iniq bedait. Kembeq? Lantaran isiq jaoq loq beda. Sehingga sekirane yaq teumpamaan, kebeleq penunah pengangen Rasulullah tipaq tiang sami selaku umat. Bekeq kebeleq penunah pengangen tiang sami tipaq Rasulullah. Leq mbina maraq tadah tiang sami saq telep gading iman niki lain aiq segare. Mun tengiring angkat deh. Tetesan aiq saq teriq oleq gading iman tiang sami niki, ie ukuran penunah pengangen tiang sami selaku umat tipaq Nabi. Aiq segare nika ie ukuran penunah pengangen Rasulullah tipaq tiang pelungguh sami. Nika ukuran. Hal nika araq kenyocokan silaq. Kadang lamun tebaca selawat tiraq lain hingga sembahyang saleq gading masing-masing. Kadang araq kesan tebaca selawat, solan tekeleleq-leleq. Solan saq laun puntik-puntik, luan naik, iman naik. Padahal penunah pengangen Nabi, lobe laloq siq beleq tipaq tiang sami. Lain sekeq jelo, Rasulullah parkin siq malaikat Jibril. "Ya Rasulullah, araq titipan salam oleh Allah Ta'ala." "Apa isin salam Allah Ta'ala, wahai Jibril?" "Isin salam Allah Ta'ala, ya Rasulullah, tetawar side telu hal. Pertame, tetawar side siq Allah Ta'ala adeq side saq Lamun sida kayun yaq ndeq pinaqan sekeq kerajaan saq paling beleq leq atas dunia, mu pelungguh de langsung yaq jari raja penguasa leq kerajaan. Kedua, yaq ndeq pinaqan lamun sida kayun sekeq dengan nina saq paling ingas, yaq jari pendamping irup pelungguh de kaji, ya Rasulullah. Ketelun, yaq sida tepinaqan tejarian Gunung Uhud jari tumpukan emas selapuq. Napi basen Nabi? Meneng Nabi waktu nike. Suahan saq ngoneq meneng, kemudian Nabi bejawab, "Wahai Jibril, selapuq penawaran Allah Ta'ala saq baruq ndeq araq mung kemeleq, ndeq araq mung keharepan. Cuma enggaq tunasang ojok Allah Ta'ala, araq sekeq." Napi nika, ya Rasulullah? "La ardhan wa wahidun min ummati finnar." Tunasang ojok Allah Ta'ala, eraq leq jelo kiamat, ndeq mayaq araq sekeq langan lain umat kesayaq dame neraka. Nika ruen kebeleq. Pelunah pengangen langan leq Rasulullah, panjang. Laguq araq kesen maraq tiang saq baruq. Kadang enggas baca selawat sambil tebejoraq. Ndeq araq ruen takzim. Kuleq langan lain Rasulullah saq lumba lalo kebeleq pelunah pengangen langan leq tiang pelungguh sami. Para jamaah senamian, teriring harapan mudah-mudahan lain enten tiang pelungguh sami saq termasuk insyaallah langan lain umat saq tunah kangen beliau leq jelo kiamat eraq. Tiang sami mauq iring Nabi leq dalem surga saq sekeq, lantaran basen Nabi leq dalem sekeq hadis tersebut dalem kitab Muhtadul Ahadisun Nabawiyah, "Al-mar'u ma'a man ahabba." Sejatin sekeq dengan senu eraq leq jelo kiamat. Eang tulung, bekeq sai saq mun tunah kangen leq atas dunia mangkin niki. Mawanan nika ngiring paos selawat dengan ucapan, "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma shalli alaihi wasallim." Para jamaah senamian, pengajian telai bian-bian mangkin niki maraq sekali tema saq mun tiang teicanin isiq panitia pengajian, ya, tengiring bahas masalah syarat wajib serta syarat sah sembahyang. Nah, laguq dua langan lain tema nika, lamun ndeq bahas selapuq jaq uli. Ngoneq laloq Isya, insyaallah ndeqman napi. Mawanan nika tiang singkat pembahasan untuk mangkin niki. Ya, tengiring bahas tema pertama juluq, yanu syarat wajib langan lain sembahyang saq lima waktu juluq. Ngiring awali pengajian telai bian-bian mangkin niki siq salah sekeq hadis Nabi saq tesebut di dalam kitab Irsyadul Ibad. Nabi basen Nabi, "Awwalu maftaradallahu ala ummati as-salawatul khams." Ibadah saq pertama kali tewajiban siq Deside Allah Ta'ala tipaq umat ke, basen Nabi. Pegawean saq pertama kali teparduan siq Allah Ta'ala tipaq umat ke, basen Nabi. As-salawatul khamsu, yanu sembahyang saq lima waktu. Nika siq keistimewaan sembahyang saq lima waktu nika. Sembahyang saq lima waktu nika tewajiban isiq Allah Ta'ala. Lain waktu Rasulullah masih ngadeg lain Mekah. Suahan saq 10 taun 3 bulan, Rasulullah tenobatan sebagai utusan, telantik sebagai utusan. Ia taoq mulai tewajiban karyayang sembahyang saq lima waktu. Berbeda lamun ibadah-ibadah lain. Maraq enten ibadah puasa umpama. Ibadah puasa nika, naoq mulai kewajiban sida-sida Allah Ta'ala adalah suahan Nabi hijrah ojok Madinah. Rasulullah nika ngadeg leq dunia 63 taun. 53 taun Nabi ngadeg leq Mekah. Laguq selama 53 taun nika, Nabi ndeq sempat, ndeq nuah karyayang puasa Ramadan. Napi penyebab? Lantaran selama leq Mekah Rasulullah ndeq neman araq perintah puasa Ramadan. Hijrah ke Madinah, lain taun pertama suahan ngadeg leq Madinah Rasulullah put ndeq neman dateng perintah puasa. Andin ndeq bulan Sa'ban, tahun kedua saq ngadeg Nabi leq Madinah, ie taoq dateng malaikat Jibril jauq perintah Allah Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Nasaka, oleq taun kedua saq ngadeg leq Madinah lah, ie oleq mulai karyayang puasa isiq Nabi sampai tegadingan umur siq Allah Ta'ala. Nasaka, Rasulullah nika selama ngadeg leq dunia, sekedar sempat karyayang puasa Ramadan, siwaq Ramadan. Laguq saq siwaq nika doang, sekeq Ramadan saq sampurne 30 jelo. Baluq Ramadan reten kurang 29 jelo. Napi hikmah? Hikmah adalah adeq saq araq lain tengiring beselanggah. Adeq saq araq lain tiang sami mangkin ngiring betegen apabila lain sekeq taun puasa tiang pelungguh sami kebetulan saq kurang. Nika hikmah. Sembahyang jaoq sendeqman kewajiban siq Allah Ta'ala. Wa awwalu ma yurfa'u min a'malihim as-salawatul khamsu. Basen Nabi. Kemudian Nabi bemalik, amal ibadah umat saq pertama kali niaq tangkat adalah sembahyang saq lima waktu. Sangkaq lamun amal ibadah puasa tiang sami, haji, umrah, zakat, sedekah tiang sami nika bareh terunguq suahan saq lebih tangkat amal ibadah sembahyang pelungguh sami nika. Nika dan saq keistimewaan laloq sembahyang saq lima waktu. Nah, cuma kelueqan langan lain manusia saq kadang lali langan leq sembahyang saq lima waktu nika. Bendil-endilan. Apabila dengah dengan ngebang kadang malah ngerumun. Ngerumun kadang. Karun saq ngebang dengan setiaq ni sutiran makun tendeqman selesai. Karun saq ngebang dengan setiaq ngeni ndeq neman lebih nambah. Nika biasa nemun bos-bos makun nika. Jari saq jari sasaran adalah buruh. Padahal dengan ngebang ndeq naraq salah. Laguq nika lah ruen dan desa. Jari manusia saq memang masih beleqan dunia tisi tesainget uleq nojok kebutuhan akhirat. Wa awwalu ma yus'aluna min a'malihim as-salawatul khamsu. Basen Nabi. Saq ketelu. Saq pertama kali yaq teketuanan langan leq amal umat keraq leq jelo kiamat adalah sembahyang saq lima waktu. Ndeq neman yaq teketuan puasan tiang sami, ngaji, sedekah, umrah, haji tiang sami nika ndeq neman teketuan lamun ndeqman selesai tenilai, tehisab masalah sembahyang. Apabila sembahyang nika solah, selapuq amal saq lainan ndeq perlu teperiksa. Tanggep solah, insyaallah. Apabila sembahyang nika lengeq, amal saq lainan pun ndeq perlu teperiksa, selapuq tanggep lengeq, insyaallah taala. Nah, sangkan sembahyang nika terhadap amal ibadah saq lainan ndeq mina maraq ate terhadap seluruh anggota raga awak tiang. Lamun aten sekeq dengan nyengkal kerukut, kerukut aten sekeq. Oleq sebeng, oleq ndeq demen tele. Bucung baju saq ndeq ie. Lamun aten nyengkal kerukut. Lamun tekewaq kadang iniq nyurak nyaeq nyempet-nyempeti. Tesuruq isiq selakiq semaman pinaq kupi kadang salaq isiq gulaan semaman. Sie jelas. Kembeq aten nyengkal kerukut. Cobaq saq degetuk kemalang siq semaman, kadang iniq ngetik ngae. Ape jaq side, ndaraq masalah, dengetuk, begetuk-getuk. Uni, aten nyengkal kerukut. Ndeq minaq maraq entan sembahyang. Apabila sembahyang sekeq dengan lengeq, milu ibadah-ibadah saq lainan lengeq. Ndeq minaq maraq dengan saq baruq milu ruaq, raos, tindak tanduk, tingkah laku, milu lengeq apabila aten nyengkal kerukut. Sebalikne, apabila aten sekeq dengan nyengkal laloq solah, tekewaq demen tekewaqne, ruan kadang demen teserep, kemus doang. Laguq lamun de kemus doang, jaq lain cerite. Suruq pinaq kupi siq semaman, maiq rase. Yau, kemaiq rase no kopi seni jaq indah. Yen tan kupi tebuat isiq cinta dan kasih sayang abang muni. Masya Allah. Kembeq nampoq maraq nike, nike bagus anget. Malem Jumat leq jere degetuk siq selaki. Malah niat, "Bang, malem Jumat sekarang." Kembeq nampoq maraq nike, kene sebab ate nyengke solah, ndeq minaq maraq sembahyang saq solah, selapuq amal ibadah saq lainan pun milu solah. Nike kelebihan solah. Para jamaah senamian, nah, laguq saq perlu tiang pelungguh sami ilingan. Leq dalem desaq karyayang sembahyang saq lime waktu nike, sampunan desaq cuma bermodal milu-miluan laiq jere dengan, laiq enten dengan. Tengiring jalani sembahyang saq lime waktu nike, adeq saq berdasarkan ilmu pengetahuan. Lantaran kembeq? Senugaq ibadah saq tegawe, laguq ndeq tedasari isiq ilmu pengetahuan, laguq mun dasari isiq milu-miluan care dengan. Napi basen Imam Ibnu Ruslan dalam kitab Zubad, ibadah dengan nike mardudatun la tuqbalu, ndeq niaq teterimaq siq Allah Taala. Wa kullu man bi ghairi ilmi ya'malu, setiap dengan saq gawe ibadah, nah, laguq bi ghairi ilmi, ndeq tedasari siq ilmu pengetahuan, a'maluhu, amal ibadah dengan nike mardudatun, tetolak siq Allah Taala. Napi kenan tetolak? La tuqbalu, ndeq doang yaq teterimaq amal ibadah dengan nike. Mawanan nike sanget tiang isiq tang bersyukur saq teleq araq pengajian lain Masjid Durian niki saq bahas masalah fikih. Yuk silaq lamun leq taoq-taoq lain kadang saq tebahas cuma fadilah, fadilah, fadilah. Cuma satu-satunya pembahasan fikih pengajian umum saq maraq tadah niki adalah lain taoq niki. Melalui fikih niki, ie langan tengiring kontrol selapuq ruan amal ibadah tiang pelungguh. Ndeq niniq dengan mauq fadilah, lamun ndeq mangkenan tenggawe ibadah secara fikih. Ya, awinan kali sekali sanget siq tiang bersyukur. Uleq langan lain dan setaraan pengajian leq taoq niki, lantaran langsung bahas fikih, cara desaq jalani ibadah saq bilang jelo malem, uleq tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para jamaah senamian, ngiring mulai dan bermateri. Wa syaraitu wujubis salati salasatu asya'a. Basan Imam Ibnu Hajar Al-Haitami, syarat ampoq wajib sekeq dengan gawe sembahyang. Adeq naraq lain dengan nika telu hal. Sekeq doang ndeq araq langan leq saq telu nika, ndeq leman wajib sekeq dengan naik gawe sembahyang. Napi saq telu? Saq pertama adalah al-Islamu, Islam. Saq wajib jalani sembahyang saq lima waktu dengan Islam. Napi penyebab ngampuq tiang sami tewajiban gawe sembahyang saq lima waktu? Lantaran sembahyang nika ie teken siq agame, ie uleq tiang sami yaq teaku, tekene, teakui sebagai dengan saq kenaq agame apabile kenaq enten tekaryayang sembahyang saq lima waktu. As-salatu imaduddin. Basen Nabi, sembahyang senu adalah teken agame. Faman aqamaha faqad aqamaddin. Sai-sai jalani sembahyang saq lima waktu, berarti nike lalo pekenaq dirian agame. Wa man tarakaha, sai-sai ndeq gawe sembahyang saq lima waktu, berarti dengan senu faqad hadamaddin, dengan senu nike lalo sedaq agame. Basen. Ya laguq araq nang dengan ndeq sembahyang, padahal Islam unin ngaku. Apabila araq sekeq dengan saq kenali Islam, laguq masih ndeq jari gawe sembahyang, terserah apakah karena sebab males ampun ndeq sembahyang, apatah lagi karena sebab ndeq yakin sembahyang nike berhukum wajib ampun ndeq sembahyang, nike araq aturan lain agame. Dengan nike halal darah, basen Imam Ibnu Hajar. Sai-sai ndeq sembahyang saq lima waktu, dengan nike basen Ibnu Hajar adalah manusia halal darah. Napi kenan halal darah? Halal darah bukan berarti kanggo ndeq iu pe, bukan. Bukan berarti reget ising kanggo nteaq kanduq, bukan. Maknan halal darah lain dengan saq ndeq sembahyang nike adalah kanggo temate. Napi basen Imam Ibnu Hajar? Wa yuqtalul muslimul mukallafut tahiru haddan bi darbi unuqi. Kanggo temate lain dengan Islam saq uwah balik, berakal, suci langan leq haid bekeq nipas, leq enten saq temate nike haddan, sebagai had, sebagai hukuman lain dengan nike. Berembe enten yaq tahad, berembe enten yaq tuhum, bi darbi unuqi, dendeq tembak enten, basen Imam Ibnu Hajar. Kembeq wahai Imam Ibnu Hajar, jelas belum mati. Dendeq galah enten, basen Imam Ibnu Hajar, kembeq. Biase nu, ndeq saq parah loq ruan. Terus nulasan berembe yaq ente, wahai Imam Ibnu Hajar, yaq temate dengan saq ndeq sembahyang, bi darbi unuqi, gorok nganjeng ne manusia senu, basen Imam Ibnu Hajar. Gorok nganjeng. Nah, laguq syarat Nabi, lamun ndeq sembahyang, kemudian, in akhrajaha amidan in kana kaslan ma'a i'tiqadi wujubi. Apabila dengan setia ndeq sembahyang sengaje sampai lebih waktu, kemudian ndeq enten saq ndeq sembahyang karena sebab males. Mun teketuan berembe, ya ampun ndeq sembahyang kan. Males kuah udi. Wajib ndeq sembahyang, wajib sembahyang. Masih ndeq araq keyakinan dan sembahyang nike wajib. Laguq males nggawe sembahyang. Karena sebab saq males sehingga ndeq nggawe sembahyang sampai lebih waktu. Sunat langan lain pemimpin taoq dengan nike lalo boyaq warga. Yang kembe suruh e tobat. Apabila ndeq mele tobat, ie taoq tegorok nganjeng, basen Imam Ibnu Hajar Al-Haytami. Ngorok nganjeng. Ya laguq ite kembe terus, ulit langsung Senopati, bokos, sembahyangan. Makaman lain makaman dengan Islam. Kembeq lantaran status masih berstatus jari dengan Islam. Nika saq pertama betul. Berbeda malik apabila araq sekeq dengan ndeq sembahyang dengan sekalian. Waktu teketuan isiq kadusen, kembeq nampun ndeq sembahyang side amaq, bilin kuah ndeq sembahyang. Ya laguq tesiliq isiq neneq sembahyang seno ndeq cara wajib. Unin. Napi basen Imam Ibnu Hajar? Aruan becan manusia seno entah ni ime bikin naik. Lamun wah suruq tobat ndeq mele. Suruq ucap dua kalimah syahadat ndeq mele. Aruan becangmu gorok. Bidarbi unuqi, dengan jalan tesembelih belong. Suahan mati. Dendeq pandi, dendeq bokos, haram sembahyangan. Serta ndeq tekanggo makaman, lain pemakaman dengan Islam. Kembeq lantaran leq enten saq kena sembahyang saq lima waktu nika ndeq berhukum wajib, nika wah pinaq dengan nika berubah posisi status jadi dengan kafir. Maka laguq nulung kejam dan dihukum dengan sampai gorok, ento nengkerok bae. Risiko. Napi penyebab ampoq menu laloq enten tehukum lamun dengan ndeq gawe sembahyang? Napi basen ulama? Li'anna tariqas salati hayawanun ghairu muhtaram. Lantaran dengan saq tinggalan sembahyang nika adalah ndeq manusia sebenar basen ulama. Terus sai nika hayawanun ghairu muhtaramin, binatang saq ndeq terhormat. Nah, sangkaq sebut di dalam syarah Safinatun Najah, araq enam urutan binatang saq ndeq terhormat. Pertama, tarikus shalah, dengan saq ndeq gawe sembahyang. Kedua, wazina muhsanun, dengan saq berzina muhsan. Napi aran berzina muhsan? Dengan toaq, bikin toaq berzina. Umur 8 taun nine, saq mamang umur 9 taun, murim berzina. Padahal mati kan seberat, masih berzina. Zina muhsan itu barang. Termasuk binatang yang gair muhtaram, ndeq terhormat. Ketelun, wal murtaddu, dengan Islam saq sugul oleh agama Islam. Murtad. Keempat, wal kafirul harbi, dengan kafir saq musuhi Islam. Kelima, wal kalbul aqur, basung galak. Saq keenem adalah wal khinzir, babi. Nah, mu coba tiang pelungguh sami perhatian mangkin. Oleh saq enem binatang saq ndeq terhormat niki, manusia saq ndeq sembahyang justru toloq lain nomor sekeq. Napi makna nika? Makna adalah dengan saq ndeq gawe sembahyang, padahal kena diri Islam, dengan nika masih lebih hina terbanding isiq bawi bikin basung. Nika makna. Kaq wajar lamun ya tehukum dengan jalan hak, bidarbi unuqih, dengan jalan besembelih. Lantaran termasuk binatang saq ndeq terhormat. Ambin araq sekeq dengan ulahan pemirsa. Kebetulan leq julun araq aiq, araq sember kudiq. Ulahan siq dengan saq ndeq nyeke sembah, dengan saq ndeq cara sembahyang ulahan. Mai kembeq kene aiq semeton mele loq nginem. Unin dengan saq ndeq sembahyang niki. Mu dateng dengan dauq sempin, mele pinem sempin. Mai kembeq kene aiq julu tias kepinem sempin. Napi basen agama, haram tebing dengan manusia saq ndeq sembahyang nika, araqan tebing sempin nika ya inem aiq sabar. Kembeq lantaran lamun sempin nika jelas-jelas teparan aran hayawanul muhtaram, hewan saq terhormat, sementara dengan ndeq sembahyang nika wah tetamaq ni siq agama ojok binatang saq ndeq terhormat. Para jamaah senamian, baruq tiang matur bahwa syarat wajib sembahyang saq pertama adalah Islam. Nah, sangkaq berbeda lamun dengan kafir. Dengan kafir niki ada dua penyebab. Pertama, kafir asli, saq kedua kafir murtad. Fa ammal kafiru fa in kana kufruhu asliyan. Adapun lamun dengan kafir, laguq dengan kafir saq asli. Napi teparan aran kafir asli? Dengan kafir saq oleq papuq baiq nuq kafir selapuq. Nika dengan kafir asli. La tajibu alaihi shalah, ndeq wajib sembahyang dengan ndeq dengan kafir. Napi penyebab ndeq wajib? Li'annaha la tasihhu minhu. Lantaran limaq neq gawe siq dengan kafir sembahyang nika, toh juaq ndeq ne sah. Napi penyebab ndeq sah? Li'anna shalata tahtaju ila niyah. Lantaran sembahyang nika butuh ojok niat. Senugaq pegawean dengan Islam, saq butuh niat, saq wajib niat, ndeq ngesah tegawe isiq setiap dengan kafir. Sangkaq lamun pandiq mayit kan ndeq wajib niat kanggo tepandiq dengan Islam siq dengan kafir. Peruduq mayit napi hukum? Sunat. Pandiq mayit napi hukum? Wajib. Pandiq wajib, pandiq mayit ndeq wajib niat. Peruduq mayit wajib niat. Dengan kafir kanggo, ya, pandiq mayit dengan Islam. Laguq ndeq kanggo peruduq mayit dengan Islam. Kembeq nampuk kanggo pandiq mayit dengan Islam? Lantaran pandiq mayit nika ndeq butuh ojok niat. Adapun peruduq mayit nika wajib hukum niat. Sande naraq misal sekeq dengan Islam bersahabat laloq, bekeq dengan Kristen, bekeq dengan Hindu misal, mun tebait umur saq Islam nika, mun belakoq dengan kafir saq sahabat nika kena, mai bekeq aku mandiang kemu anak amaq e baiq. Patuh laloq, ngiring epeng, sah hukum pemandian dengan kafir. Walaupun saq mun pandiq adalah dengan Islam. Napi penyebab? Maraq atur tiang saq baruq, lantaran pandiq mayit nika ndeq wajib hukum niat. Wala yajibu alaihi qada'uha idza aslama. Ndeq wajib hukum dengan kafir apabila tame Islam, ya qadha sembahyang saq ndeq wah gawe selamen kafir. Sekeq dengan kafir tame Islam, suah 80 taun kafir. Ane kembeq ajah ke Islam tati, unin tekena misal langan tiang pelungguh. Pire taun jaq kafir amaq? 80 taun. Ngiring aruan ajah Islam. Ini paya-paya peleger. Oh, lamun 80 taun jaq wah. Ndeq ndeq tampun side amaq ni, ndeq tame nerake doang, ndeq sana. Apabila dengan kafir tame Islam, ndeq wajib qadha puase selamen saq ndeq puase 80 taun. Ndeq wajib kadaq sembahyang selamen saq ndeq sembahyang selamen irup 80 taun nike. Kembeq nampun ndeq wajib qadha puase apabila tame Islam? Kembeq nampun ndeq wajib qadha sembahyang apabila tame Islam? Takhfifan lahu. Nike besen dalam kitab niki. Sebagai bentuk keringanan lain dengan kafir niki. Namun dalam kitab besen Imam Ibnu Hajar dia berbahasa targhiban lahu. Ada saq seneng dengan kafir tame Islam. Yuk coba bae mangkin. Tame dengan kafir misal jok Islam, side ajah ke Islam. Pire taun dah Islam side amaq ni? Wah, 80 taun. Oh, lamun side tame Islam nane, wajib side kadaq sembahyang 80 taun. Wajib side kadaq puase 80 Ramadan. Apa uni? Ndeq kekenjaq anu dia tame Islam. Kembeq? Lantaran berat. Nah, sangkaq ie awinan Allah Taala, agame ndeq wajiban dengan kafir saq tame Islam, eaq kadaq puase, eaq kadaq sembahyang selamen saq ndeq wah gawe selamen kafir. Bahkan Allah Taala bemanik di dalam Al-Quran, "Qul lilladzina kafaru, qul lilladzina kafaru iyantahu yughfar lahum ma qad salaf." Wahai Muhammad, baraq dengan kafir apabila sugun oleh agame kafir ojok Islam, baraq enten seluruh dosa salaq wah jaq ampun, wah jaq ampunan maring Allah Taala. Nika ruang kelebihan lamun dengan kafir dalam Islam. Nah, sangkaq ia tong kadang terupa manusia saq liwat sembahyang besenari, sembahyang ndeq nuah, puasa ndeq nuah, berhaji ndeq nuah, laguq taman surga. Sai nika dengan saq nun tama Islam, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, mutebait umur siq Allah Taala. Dengan nika ia saq umpul-umpul ngiaq tama surga bi ghairi hisab. Kelebihan dengan tama Islam. Jadi, lamun kafir asli ndeq wajib qadha puasa. Lamun tama Islam ndeq wajib qadha sembahyang. Berbeda lamun kafir sebab murtad. Lamun dengan murtad, ia aran paling jahat manusia dengan murtad. Murtad nika maknan dengan saq sugu nolak Islam ojok agama lain. Napi penyebab dengan ini murtad? Penyebab utama lemah iman sebenarnya. Kemudian masalah enten saq miskin atau karena mengharapkan jabatan atau lantaran tertarik siq sekeq dengan nine, nika jaq posisi kedua tao. Saq tentuan adalah iman. Berembe-rembe kejeleng dengan Islam. Laguq apabila kuat iman, mule ndeq doang ia tukah agama ojok agama lain. Berembe-rembe kemelet engkeq sekeq jabatan siq dengan Islam. Laguq lamun ia tetukah agama siq jabatan nika jaq laguq kuat iman, araqang kejari amaq kangkung dengan biasa laguq beriman. Nika i'tiqad. Berembe-rembe kesereq siq dengan saq beriman, sekeq dengan nine kafir saq mben inges, mben sugih, anak pejabat, laguq lamun kuat iman, araqang mauq manusia dengan nine saq lengeq, bireng, lengeq, miskin, laguq beriman. Jadi faktor utama adalah iman saq kurang ampoq niniq dengan murtad. "Wala tankihul musyrikati hatta yu'min," manik Allah Ta'ala. Wahai dengan Islam bame, dendeq bae merariq pekeq dengan nine musyrik, kecuali lamun wah beriman. "Wala amatum mu'minatun khairum min musyrikatin walau a'jabatkum." Budak bireng maq ruang kebuneng, mben lengeq, mben miskin, laguq beriman, ie lebih solahan laiq kamu, wahai dengan mame beriman, ketimbang nine inges, sugih, bedoe jabatan tinggi, laguq anuq musyrik. Wa in a'jabatkum, sekalipun ati angen tertarik siq nine senu. Nika manik Allah Ta'ala, yang terpelihara siq Allah Ta'ala. Adeq saq iman nika tetep sampai akhir umur. Jaran nikmat paling beleq nikmat niki. Napi bahasan Sayyidina Umar, "Tamamun ni'mati al mautu alal Islam wal iman." Nikmat saq paling beleq adalah apabila sekeq dengan tebait umur dalam keadaan Islam, dalam keadaan bela banteng iman. Lantaran kembeq? Iman nika ie asasus salamah, basen ulama dalam kitab Tanwirul Qulub, merupakan dasar sekeq dengan ie bau selamet erang di jelo kiamat. Ie selapuq saq nangis laloq, laeq Rasulullah, waktu saq tegadingan umur mamiq Said Abu Talib. Bait umur dalam keadaan kafir, kembeq? Lantaran wah ndeq kedaot tulung, weh amaq Said kok. Isiq saq ndeq tebait umur dalam keadaan beriman. Fa ammal murtaddu fatajibu alaihi shalah wal qada'u bila khilaf idza aslama taglizun alaihi. Berbeda lamun dengan murtad. Selaman sekeq dengan saq murtad laiq agama baru, nika wajib gaweq sembahyang. Nah, laguq andin gaweq sembahyang waktu dalam agama baru, ndeqne sah. Kembeq? Isiq saq dalam keadaan murtad. Isiq saq ndeq sah tegaweq waktu murtad, wajib lemaq apabila tulak ojok Islam malik yaq qadha sembahyang selapuq seleman murtad. Wajib mengqadha puase selapuq seleman murtad. Tulak dengan senu umpamen ojok Islam. Pire taun de murtad side? Uli 50 taun ke murtad ni. Oleh menu wajib hukume qadha sembahyang saq 50 taun. Wajib hukume qadha puase saq 50 Ramadan. Wajib hukume sugulan zakat fitrah saq 50 gantang. Yo akaq menu laloq taghliẓan alaih, yen tentu pejerih manusia saq murtad, adeq jerih permainan agama Islam. Al-Islamu ya'lu wa la yu'la alaih. Islam adalah agama saq paling tinggi, ndeq doang araq agama saq yaq bau lebih tinggi oleh Islam. Tiga perbedaan antara kafir asli beke kafir murtad pun teparan. Ika syarat sembahyang saq pertama, al-Islam. Kedua, wa mukallafin. Syarat wajib sembahyang saq kedua adalah adeq dengan nika wah mukallaf. Napi makna mukallaf? Dengan nika balig berakal. Kalau mun wah balig bije jarin leq bale berarti wajib wah teperintah tesuruq karyayan gaweq sembahyang. Napi siq tadoq bije jarin tebalig. Lamun penandoq dengan-dengan laeq waktu jang masih kodeq tiang beda beke penandoq agama. Lamun penandoq dengan-dengan toaq saq laeq waktu jang kodeq tiang, lamun ganti araq kanak celolo jerikan balig unin. Jerikan doang celolo balig kan. Beterus lamun selanan solah rapi, oh balig kanak saq. Padahal ndeq menu ukuran balig dalam konsep agama. Napi jari ukuran balig dalam konsep agama? Pertama, lamun laeq dengan kanak nine, kanak mame adeq berumur 15 taun. Lamun laeq nine, kadang ini apabila wah tedait isiq haid. Nine biase tedait isiq haid laeq waktu berumur 9 taun. Atau terjadilah mimpi basah antara kanak dengan nine ataupun dengan mame. Bila terjadi hal nika, baru teanggep balig isiq hukum agama. Nah, sangka isiq saq syarat wajib saq kedue harus wah balig berakal dengan ampuq wajib sembahyang. Wa amma sabiyyu wa man zala aqluhu bijununin aw maridin fala tajibu alaihi. Adapun lamun kanak kodeq, kanak jogang atau dengan saq jogang, baik jogang nika kena sebab telang akal atau kena sebab sakit, ndeq kewajiban langan leq kanak kodeq nika dengan saq jogang, yaq jalani ibadah sembahyang saq lime waktu. Napi dasar hukum? Nika berdasarkan hadis Nabi di dalam segi hadis, Nabi manik Nabi, "Rufi'al qalam an salasin." Ndeq yaq tetulis isiq malaikat oleh telu macam manusia. "Anin naimi hatta yastaiqidha." Lamun tiang pelungguh sami nyengke loq mensare. Lamun dengan nyengke loq mensare, dimaq nyempet nyempetik, nyenyumpak nyenyaeq macam sedan ndeq care berdose. Lamun dengan nyengke laloq mensare, mungigo, ngeremon, seang seninan ndeq jatuh seang. La yaqa'u talaqu, ndeq bau jatuh hukum seang. Napi penyebab ampuq ndeq bau jatuh hukum seang? Lantaran isiq saq ucapan dengan saq nyengke laloq tindoq pirem nika adalah dalam keadaan ndeq sadar. Kapik-kapik ndeq jamaq lagi saq girang ngeremon. Araq dengan mame saq kadang ngeremon, ape saq mung gawe kenjelun. Duit saq bare papah saq ngerayu leq luah. Bekeq dengan nine lain, mun tekan tindoq kemalem bekeq sebini, mung ngeremon, mung ngerayu, dong tekepang. Lamun kanak kodeq dengan jogang, ndeq wajib gawe puase. Napi dasar? Nah, malik Nabi saq baru. Rufi'al qalam an salasin. Ndeq tecatet telu kelompok manusia, basen Nabi. Saq pertame adalah an-naimi hatta yastayqidha. Anin naimi hatta yastayqidha. Dengan saq pireng sampe ngase. Saq kedue, wa anis sabi hatta yahtalima. Kanak kodeq sampe baliq. Saq ketelu, wa anil majnuni hatta ya'qila. Dengan jogang sampe sadar atau sampe berakal malik. Nah, laguq walaupun jaq ndeqman wajib sembahyang bije jarin tiang pelungguh sami. Agama sanget siq suruq tiang pelungguh sami. Saq bedoe bije jari. Napi basen Imam Ibnu Hajar, "Wa yu'maru zu siban." Dengan saq bedoe bije jari harus suruq bije jari berajah gaweq sembahyang, berajah gaweq puase. Napi sai saq wajib besuruq nike? Ay yajibu ala kulli min abawaih. Saq wajib nike adalah setiap dengan toaq, terutama amaq. Wajib suruq bijen berajah sembahyang. Lebih-lebih berumur 7 taun. Apabila berumur 7 taun, aruan suruq berajah. Lamun ndeq mele waktu 7 taun masih naraq dan temakpu siq agama. Nah, laguq apabila uaq berumur 10 taun kanak nike, mun ndeqman mele gaweq sembahyang, napi basen agama, empuk. Nah, laguq tetep leq dalem saq ngempukan nike adalah darban ghaira mubarrihin wujuban. Adeq tengempukan dalem keadaan ndeq sampe sugulan darah. Napi penyebab ampoq perlu didik bije jari tuleq masih ndeqman baliq ie jalani sembahyang? Hikmah adalah zalikat tamrinu alal ibadah liyata'awwadaha fala yatrukaha. Nike sebagai latihan laleq bije jari tiang pelungguh sami, dendeq saq lemaq suahang beleq. Biase ndeq gaweq sembahyang. Jari lamun wah uleq kodeq, uleq tetep karyayang sembahyang, gaweq sembahyang terlatih bije jari tenike, insyaallah suahang beleq lemaq terlatih kanak nike ndeq doang mele tinggalan sembahyang saq lime waktu nike. Nike hikmah sehingga agama sanget isiq besuruq berembenten adeq saq uleq kodeq, uleq tengiring jagaq pendidikan bije jari, terutama masalah sembahyang saq lime waktu. Waktu masih karing 8 menit, tiang selesaian dulu satu. Saq ketelu syarat wajib sembahyang, tahirin anil haidi wan nifas. Adeq dengan nike suci uleq haid bekeq nifas. Nah, laguq niki jaq berlaku khusus untuk jamaah bini. Wala tajibu ala haidin wa nufasain. Ndeq wajib hukum sembahyang laeq dengan nine saq haid ataupun dengan nine nifas. Napi penyebab? Li'adami sihatiha. Lantaran lamun dengan nike haid, dengan nike laloq nifas, berarti dengan nike ndeq nyengke laloq sehat. Nah, sangka ndeq kanggo sembahyang. Adeq sembahyang berembe? Haram. Ndeq wajib qadha lemaq, wala qadha alaihima. Ndeq wajib qadha laeq dengan saq ndeq sembahyang kene sebab haid, ndeq sembahyang kene sebab nifas. Laguq nike sembahyang. Lamun puase berembe? Wajib qadha lamun puase, walaupun ndeq puase nike kene sebab haid atau kene sebab nifas. Napi dasar hukum? Nike berdasarkan hadis Aisyah radhiyallahu anha saq tersebut di dalam kitab Al-Muhazzab karangan Imam Syafi'i. Napi basen Siti Aisyah, "Kunna nu'maru bi qada'is saumi, la bi qada'is shalah." Aku bekeq sebiniq-biniq Nabi saq lainan, apabila engke haid leq bulan Ramadan, saq mun teperintah Yaq qadha isiq Nabi, cuma teperintah qadha puase Ramadan doang, laguq ndeq teperintah yaq qadha sembahyang. Para jamaah senamian, nike telu langan laeq syarat wajib sembahyang. Ngiring simpulan juluq sendeqman, terutama ojok bahtsul masail. Saq pertame, adeq Islam. Saq kedue, adeq mukallaf. Napi makne mukallaf? Adeq uwah baligh berakal. Saq ketelu, adeq suci oleh haid dait nifas. Mungkin araq saq beketuan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Ampura, Ustaz. Niki tentang masalah sembahyang. Kebiasaan tentang jamaah bini, nah, nike lalo saq pasang telu niki, dan papah sangkok niki, dan apakah ini sangkok niki ataukah sampai niki, dan sah ataukah ndeq kalau sembahyang niki, dan saq kedue, nah, kebetulan terbahas masalah seang. Apakah nandaq kok nike jatuh seang ataukah ndeq, lamun anu, nah, niki, nah. Nggih. Cuma niki. Terima kasih. Usul saq pertame, apakah lamun dengan pasang mukena atau telekung waktun sembahyang, nike berlaku leq jamaah bini, apakah wajib ngeaq tutup sampai bawaq sangkok, ataukah baunan oloq telekungan saq oleq bawaq bagian mue nike ojok bawaq sangkok? Berarti ndeq kesinggit, ndeq, berarti kesinggitan semeniq lamun oleq pinono. Leq dalem ukuran mue, lamun uduq, pertame bisoq mue ojok atas entah bulun saq tebel. Niki standar mue juluq. Berarti lamun edat atas endah bulun saq tebel, mbe je endah wajib bisoq waktun tutuq, nikalah saq teanggep mue siq agame. Ojok lempeng entah anak kentok kiri kanan. Ojok bawaq entah bawaq kenacot. Bawaq tenggorokan, kenacot, kasar seden. Berarti apabila sekeq dengan uduq, wajib andeq rate sampai bawaq. Nike uduq. Berembe lamun sembahyang? Apakah wajib enak loloq sampai tin maraq entan saq uduq? Lamun te, yakni laeq oleq batas mue saq baruq, iya. Pada itu yang entan. Nah, laguq salaq enten sekediq bareng kesingitan saq lainan. Ndeq saq bareng keseler sekediq, kesingitan saq termasuk aurat, berarti batal sembahyang. La yutimmul wajib illa bihi, bahwa wajib. Nike kaidah usul fikih. Ndeq niniq sampurne penutupan sekeqan. Lamun ndeq tetutup bekeq saq memang ndeq wajib, ndeq termasuk langan lain mue. Kecuali tetutup ampoq niniq sampurne, berarti hukum nike adalah wajib. Nah, sangkaq, lamun menurut penilaian tiang, ya, lamun besembahyang nine, adeq niniq bekeq sangkok. Sangkok, walaupun niki termasuk anggota mue, laguq ndeq saq salaq enten sekediq bareh, kesinggitan saq termasuk aurat, saq ndeq terekeng mue, berlakulah kaedah, la yutimmul wajib illa bihi, bahwa wajib. Hal nika pada bekeq dengan saq pekereng leq jamaah lagi. Endah wajib tutup aurat lamun dengan mame sembahyang adalah ma baina surrati wa rukbah, antara pusat bekeq jejengku silaq. Berarti lamun antara pusat bekeq jejengku, ampure tabeq, arti ndeq endahan kanggon sekeq dengan bekereng endah ndeq. Lantaran ni jengku antara pusat bekeq jejengku, berarti atas jejengku sampai bawaq pusat endah tu wajib tutup lamun sembahyang. Nah, laguq lamun ie enten tutup salaq enten sekediq bareh, keseler, kesinggitan saq termasuk aurat. Napi basen ulama usul fikih, la yutimmul wajib illa bihi fahuwa wajib. Ndeq iniq sampurne penutupan barang saq wajib, kecuali lamun harus tetutup, maka hukum menutup lutut ini adalah wajib. Jadi kaitan bekeq saq baruq, menurut tiang, tutup wajib. Baik. Usul kedua, berembe hukum sekeq dengan jogang? Siang seninen, dengan jogang, masya Allah. Aran bejaq lapar. Berembe hukum sekeq dengan lakoq siang seninen? Leq dalem sarah kitab Anwarul Masalik, taoq nyate ruan sekeq kejadian saq luar biase. Ye taoq naraq dengan sembahyang sah jual beli. Taoq naraq dengan sembahyang jatuh siang. Taoq naraq dengan sembahyang sah nikah. Napi nikah berlaku leq dengan saq nyengke dengan lakoq sembahyang, Allahu Akbar. Nyengke laloq saq sembahyang dengan lakoq nike, dateng dengan saq beli manuk, saq wah regaq manuk kenuiq. Mun tebeng isyarat, "Eh, payu manuk saq wah keregaq wiq nuq," mun ngangguq dengan nike, sah jual beli, padahal nike laloq gawe sembahyang. Nyengke laloq saq sembahyang dengan lakoq nike. Lamun meni benten side jaq liniq kewaq uniq kuning seninen. Langsung berembe ente kewaq uniq anuq lakoq sememen. Lamun meni benten ndeq kewaq uniq kejaq kakaq de seang kebae. Nyengke sembahyang lakoq nike. Ngangguq beng isyarat. Jatuh hukum seang, dait sah hukum sembahyang. Nyengke laloq sembahyang dengan lakoq. Dateng sekeq wali, bekeq due saksi. "Aku kawin kamu Muhammad," andin aran Muhammad. Bekeq anak ke Fatimah, mas kawin 1.000 rupiah, mun ngangguq sah akad nikah, bekeq sah sembahyang. Sampai napi basen ulama dalam kitab Anwarul Masalik nike sarahan. Embe taoq naraq terjadi dengan sembahyang saq sah jual beli, sah hukum akad nikah, serte jatuh seang? Napi jawaban? Ye nulai dengan lakoq saq nyengke sembahyang, sah jual beli, seang seninen, akad nikah melalui isyarat. Jadi tetap jatuh. Alam malik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Yang masalah ini, ade naraq najis ainiyah dait tengah-tengah masjid. Terus, nane suahan saq jari najis hukmiyah, apakah harus tecuci kali siq aiq, boleh suci atau ndeq? Sekian. Baik. Pabilan araq dait manuk nyantut dait singan tengan masjid. Mu apabilan teaq siram enten, otomatis mbe jaq lain aiq nike yaq berhukum najis. Apabilan najis dait manuk saq leq tengaq masjid nike tesiram enten siq aiq, berarti mbe jaq lain aiq nike selapuq berhukum najis. Berembe enten jaq ngiring sucian, maraq sekali baos saq baruq. Najis ainiyah nike ngiring rubah jari najis hukmiyah. Napi makna najis hukmiyah? Najis saq ndeq araq rue, najis saq ndeq araq abun, najis saq ndeq araq idap. Ngiring osok tai manuk nike sampai bersih, telang rue, telang abu, telang idap. Suahan saq jari najis hukmiyah, tengiring baitan aiq takaq cebok, pengunengan. Napi basen sekeq ulama, lepasan anduk saq kering, cabut anduk suci hukum. Basen sekeq ulama. Basen ulama saq kedue, ndeq bau lamun sekali jaq, romboq kali due kali basen. Ukuran nimaq jaq kadu anduk selembar, lepasanne julu aiq, pengunengan neq najis aiq hukmiyah nike, demakanne bucun anduk saq sekeq lap, suahan tas, lepasanne malik, bucun anduk saq sekeq oleq saq lainan, lap, kemudian tuanganne malik, demak bucun anduk saq lainan, harus telu gati basen sebagian ulama. Nah, laguq nike jaq mbe-mbe saq kayun turut silaq. Apakah ulama saq bebase cukup sekali lepasan aiq muntang telap, ataukah harus saq telu kali? Nike sanget perlu siq tiang pelungguh sami wikanane, lantaran sampunan saq bareh araq dait manuk tesangkok mun telabuh enten, berarti selapuq sangkok nike yaq berubah jari najis. Ngiring rubah najis ainiyah. jari najis hukmiyah. Saya lah, araq mari. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang kami hormati Nabi yang mukarram Ustaz Muhammad Saleh. Nggih, singkat, jari baruq sampun penjelasan kaitan masalah siprat, masalah sembahyang bagi orang Islam, bahkan sampai halal darah dalam arti kalau gharar. Nah, jari saq wetang waktu mangkin, bagaimana hukum daripada orang Islam dipaksakan untuk keluar, artinya musrik? Yang pertama, untuk mempertahankan hidup, sehingga dia ikrarkan bahwa au sumpun Islam. Sedangkan dalam keyakinan batin tetap Islam. Nah, saq mutan tunas mangkin bermain akidah daripada orang tersebut. Terima kasih. Baik. Napi hukum sekeq dengan Islam saq sugul oleh Islam kande sebab ada keterpaksaan? Arti lamun ndeq tame Islam, yaq mati dengan nike. Para jamaah senamian, leq dalem kitab sirah, Siratun Nabawi, araq sekeq kitab kodeq, aran kitab nike Nurul Yaqin. Lamun leq sisi pententang matu nike jilid due. Tesebut sekeq riwayat bahwa araq sekeq sahabat aran Yasir. Sahabat Yasir. Tedemak sahabat Yasir nike siq dengan kafir, tetangkep siq dengan kafir. Inaq Yasir tehukum mate siq dengan kafir dengan jalan tesuruq muter leq aiq anget. Artin, teteringan aiq anget saq sekian derajat Celcius kepanas ie tetimpoq pedare inaq. Semeton nine tesedutan besi sampai beaq. Ie siq tegalah melalui kemaluan siq dengan kafir sampai mati. Kemudian tetangkep nie Yasir. Tapi untuk kena isiq dengan kafir nike, Yasir, lamun ndeq sugul oleh Islam, yaq kemate maraq enteng saq mate inaq. Bahkan lebih kejem isiq maraq enteng saq mate semeton. Ndeq naraq doang ate nggentar sebenar Yasir waktu nike. Nah, laguq saq mun pikiran, nane lamun ke yaq ndeq turut kemeleq kafir seniqen, berarti yaq kemate. Musai bae kance Rasulullah perjuangan Islam. Akhir, isiq saq pikiran luang perjuangan Rasulullah Islam, adeq saq araq kance bela Islam Rasulullah, napi basen Yasir, au aneh. Kesugun oleh agama Muhammad, yaq tame ojok agama kamu pada Islam. Nah, ini baru mantep, unin dengan kan. Akhir mun telepas Yasir. Nun telepas oleh bale dengan kafir nike. Ndeq nuah likat sama sekali Yasir. Ndeq nuah adeng pemelai Yasir. Satuju gedeng baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nun sampai di hadapan Rasulullah, langsung bemaraq, langsung bebaraq, betutur becerita kejadian saq mun alami si Yasir nike. Oh, beterus, limaq berembe angen ne waktu ne kena menu? Besen Rasulullah tipaq Yasir. Oh, lamun side yaq ketuanan angen kaji, ya Rasulullah. Ndeq doang yaq iniq pindah keyakinan kedan Allah Taala sekeq. Ndeq doang yaq iniq pindah keyakinan dan pelungguh dekaji utusan Allah. Laguq enteng ke saq sugul nike adalah semata-mata adeq ke saq ndeq tebait umur ke leq taoq senuqen. Sementara sanget isiq butuh berjuang bikin pelungguh dekaji. Oh, lamun menu, selaban mutmainnah angen ne jaq tetep dalam keadaan beriman besen. Semenuan juaq bikin hal sadar. Isiq lapah teumpame. Sampai-sampai tetawari siq dekeq dengan Islam. Yaq kebeng kemu mangan nane kamu. Laguq dengan syarat harus sugul oleh agama Muhammad. Sementara, lamun ndeq bekelor, mati. Napi tuni? Selaman iktikad keyakinan tekuat utuh. Sementara nu araq tanggung jawab senine anak te masih irup. Lamun ndeq mate mangkin umpame saya rungu. Kaitan dikit jawaban usul baru riwayat Yasin nika. Selaman dengan nika kuat ate angen, tetep mutmainnah ate angen, yakin Allah Taala sekeq, yakin Nabi Muhammad sebagai utusan Allah, ndeq jadi masalah walaupun ya baik makanan nika mungkaken, walaupun ngaku laiq julun dengan kafir nika dan sugul oleh agama Muhammad. Kembeq? Demi kemaslahatan nyawa mesan, demi kemaslahatan keluarga. Innallaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Nika jawaban tiang. Habis. Lumayan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira. Wa la yaghfirudz dzunuba illa anta ya Allah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma taqabbal minna salatana wa siyamana wa du'aana. Kulla ibadatina bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Bi fadlika subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Terima kasih atas perhatian pelungguh sami. Mohon maaf atas segala kekurangan. Aqulu qauli hadza fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.